Bersembunyi sambalnya guys. Oh, lihat guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Kembali lagi nih Kita mau guys. makan. Hari ini menu atau buat cemilan kita nih guys. Ada sate usus nih, sambal marcon. Lihat sambalnya guys. Wow. Oke guys. Sebelum kita makan kita berdoa baca doa dulu terlebih guys. dahulu. Oke guys. Dimulai. Selesai. Oke guys. Siap? Kita nggak pakai minum dulu nih guys, langsung nih guys. Oke. Kita langsung coba. Aduh. Wah, sambalnya. Wow, luar biasa guys. Terlalu bersemangat guys. Makan sambal guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya sambalnya kurang ya. Kurang ya? Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan guys. Coba. Wah. Sambalnya ngumpul guys, sambalnya guys. Sambalnya selamatkan di bawah nih. Wow. Naikin paketnya. Ini. Ternyata banyak sambalnya guys di bawah dia. Halewu. Pedas guys. Ngomongin guys. Pedas banget guys. Mantap. Ngilangin pedas guys. Langsung guys. Udah saya nampol guys. Pokoknya mantap jiwa guys. Mantap. Kita ambil sambalnya lagi guys. Bersembunyi sambalnya guys. Oh, lihat guys.
makan. Udah tuh guys, saking pengen guys. Saya harus minum guys. Kedung tuh guys. Pakai tusuk. Ajar. Udah, jangan lupa like, Like, komen ya. comment, and subscribe-nya.